Chers téléspectateurs, bonjour. Vous êtes avec Chanela Mukela-Biloli sur Eco-Recycling Network comme d'habitude. Bienvenue dans une émission d'aujourd'hui qui est Deux Afriques face à leurs déchets, c'est-à-dire rurales vis urbaines, en même problème mais deux réalités. Lorsqu'on parle de pollution ou de déchets en Afrique, l'imaginaire collectif se tourne immédiatement vers les grandes villes. Capitales saturées, marchés débordants de plastique, ruelles envahies, rivières transformées en égouts. Et pourtant, loin de ces métropoles dont les villages et les collines, un autre visage de la gestion des déchets se dessine. Discret, moins visible, mais tout aussi préoccupant. Entre l'Afrique urbaine qui produit plus qu'elle ne peut traiter et l'Afrique rurale qui jette moins mais qui brûle plus, les deux mondes coexistent, séparés par le mode de vie, mais unis par les conséquences environnementales. Ce reportage explore ces deux réalités parallèles, complémentaires, parfois opposées, qui racontent l'histoire d'un continent en pleine mutation. Twese hamwe turarangurura rimwe tuti Alleluia, Alleluia, Alleluia. Muna warakoze, Alleluia, Amen. Abakuru abato abana n'abakecuru twese mujejuru turirimbe tuti Alleluia, Amen. Oh, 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 Alleluia, Amen. Oh, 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 Alleluia, Amen. Kurangiza si iherezo, ni ugukomeza kwandika indi nkuru nziza mu gitabo cy'ubuzima. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Chers téléspectateurs, bienvenue encore dans notre émission. Et on va voir deux cadres de vie et deux manières de jeter. Commençons par en ville. En ville, on produit beaucoup de déchets parce que l'on consomme industriel et emballé. Et les marchés utilisent du plastique à usage unique. Il y a peu d'espace naturel où la nature peut absorber les restes. Il y a l'accumulation qui est rapide et massive. Maintenant, à la campagne. À la campagne, on produit moins de déchets car la nourriture est souvent locale et non emballée. Les restes organiques retournent à la terre. Compost, alimentation animale. Les plastiques existent, mais en moindre quantité. Le problème principal n'est pas l'accumulation, mais la mauvaise élimination. Maintenant, la ville est noyée sous le volume. Dans les grandes villes, le défi est la quantité. Trop de déchets, pas assez de camions, pas assez de centres de tri. Les habitants se retrouvent piégés dans un cycle infini. La poubelle officielle est trop loin. Alors on jette dans un caniveau, un terrain vague, une rivière. La densité urbaine transforme chaque erreur en catastrophe collective. Un sachet jeté dans la rue peut bloquer un caniveau.
L'eau stagne, une inondation suit et des maladies arrivent. Le village, la pollution invisible. À la campagne, le volume est plus faible, mais le feu remplace la poubelle. On brûle tout, plastique, caoutchouc, habits usés, piles et emballages. Ce feu silencieux libère des toxines dangereuses. Il y a dioxine, benzène, fumée cancérigène. Ici, pas de montagne de déchets visibles, mais un air chargé de poison. Maintenant, une différence de perception. En ville, les habitants voient les déchets comme une menace immédiate. Ils s'allient, bloquent et envahissent. À la campagne, on le voit comme un petit désagrément, quelque chose qu'on peut faire disparaître au feu directement. Mais ce qui disparaît à l'œil ne disparaît pas dans la nature. Il se transforme, voyage dans l'air, entre les poumons, fructifie en maladie. Et si demain brillait plus fort un continent uni, un nouvel accord? Une Afrique qui rêve, qui chante, qui vit. Une Afrique en paix dans l'harmonie. Prospérité qui grandit sous le soleil. Une Afrique nouvelle, un monde plus beau sans pareil. Les tambours battent, les cœurs résonnent. Chaque main tendue, chaque pierre qu'on façonne. Unis par l'histoire, unis par demain. Les étoiles guident nos chemins. Et si l'amour Et puis, l'accès aux solutions. Un fossé structurel. Aspect. Camion poubelle. Zone urbaine. Parfois présent. Zone rurale. Rare ou inexistant. Centre de tri. Naissant. Dans les zones urbaines. Zone rurale inexistant complètement. Sensibilisation. Dans les zones urbaines, plus fréquentes. Dans les zones rurales, très vraiment faibles. Alternative. Dans les zones urbaines, il y a les quelques-unes. Dans les zones rurales, presque aucune. La campagne est moins polluée visuellement, mais plus exposée toxiquement. Et ensuite, l'espoir qui vient du local. Malgré ces défis, des innovations africaines apparaissent. 1. Dans certains villages, les écoles créent des composts éducatifs. Des coopératives rurales transforment des biodéchets en engrais vendables. Certaines municipalités rurales installent des petits points de collecte. Dans les villes, le tri commence à être encouragé dans les marchés. La clé semble être l'éducation environnementale adaptée au contexte local. En passant, on doit comprendre que l'Afrique rurale et l'Afrique urbaine ne vivent pas les mêmes crises des déchets, mais elles en subissent toutes deux les conséquences. En ville, la pollution est massive, visible et étouffée. À la campagne, elle est simplement discrète, cachée dans l'air que l'on respire. Pour que le continent avance réellement vers un avenir plus durable, il faudra comprendre qu'il n'existe pas une solution unique. Il faut deux stratégies, deux approches
de pédagogie. Car si la ville étouffe sous le déchet, le village s'empoisonne à petit feu. Le développement durable ne sera pas seulement une affaire d'infrastructure, mais aussi et surtout de transformation de nos habitudes. Chaque lieu doit inventer sa propre manière d'être propre en respectant ce qu'il est. Merci beaucoup de nous avoir suivis encore aujourd'hui. Pour plus d'informations, abonnez-vous et activez les notifications pour ne rien manquer de nos prochaines vidéos. À plus! Bonne année pour le monde entier, une Afrique en paix, une Afrique en santé. Bonne année pour nos cœurs liés, une Afrique prospère, une Afrique à aimer. Le vent murmure des paroles anciennes, des sages qui prient sous la lune pleine. Un enfant rit, il rêve d'un demain où la lumière guide tous les chemins. Des graines plantées, un futur à bâtir, un chant d'amour pour ne jamais mourir. Bonne année pour le monde entier, une Afrique en paix, une Afrique en santé. Bonne année pour nos cœurs liés, une Afrique prospère, une Afrique à aimer.